Yes, mwachwa umurigirwe TV ya AGR News Kenya. Ndenga ngambu yole andonsi asole ni gongo kwaligania ase enkwana eyemo aseyemo no moteli uikiriga ase studio litukeliga lya lero. Okoleta murobili yiga ni gonkuru kwa Denis Zadok ni gotugo chikukwana no mugalimbo ataiga ase studio uyole omoteli abwase agochiko totebi bene ndi atolegete ndi achagete gotera matera gusina yobo Kristo gusina matera yande na totebi amange igoro yoboteli bwaye na inki kyagerete akatoleka gusere bunakinete nigo alinge omo Kristo kurwa buchingaki chintangani. Karibu sana ase studio manyetenga kiene ya corona wono gogo nkunaiga toligo chigo nkwani antoligo shake hands asinge nchuguru bwa corona mbodaroro. Karibu sana ase studio ya AGR News Kenya. Tebyango bali baturigereti Marieta onaraliaye. Asa Marieta ego manyikaine nga Alfred Mugambi korwa chinsemo cha Nyamira. Yes, Alfred Mugambi korwa se chinsemo cha Nyamira. Nginyoroki okorwa ekogera county ya Nyamira nenene. Ego nkorwa ekenyoroge korwa nga Matongo sublocation. Matongo sublocation. Abuno okorwa nsemeyo lakini gotoka se county ya Nyamira. Igo. Ingyo cha gwakora. Ego ndo moteri. Ngotera matera y'injiri. Ayo akora ndi ubuya wa Nyasaye. Ndi gwachageta hoteli bwawe. Ina chagete ange mwaka 91. Ahiga no nchakirite kero natulika. Yekogera tinari ngomuya. Abukuru magiga. Historia nigira nkongu. Ebono nkora chakiri stable insoete nchakirite bono go hoteli. Aige kero natulika na kabeiro morogi. Negire tugo borogi bono mungina gite ise na chite komenya asinginjo inkantu alinge kwenyara na ndi baibuli mbali ngo. Muna natulika kurwa soborogi ubo nkaminyoka ngasoa nkamenya mu murandia. Murandio yakana gonte byo buya bwa Nyasaye. Aiga na bwateke ukyo gotera ngachaka gotera ngasokie folimu yani ntangani egiye kurukwa ngachisemi nobo ngaini ikono gotebanga chinga kitinchia magega before 1991 iko kwale ngomorogi maybe nali ngomorogi aiga konya tinda rwabu esoborogi wone kero nacha gutulika buya kabisa naikirana ama sabayo mu pastor yansabira koligasi bona nalina chiteki nakyo gutiga borogi buria na nkaira nensemo yogotera. Asante sana mwanchwa umurigwe TV ya AGR News Kenya. Unatabire nigakurukunga Alfred Mugambi oyole omoteli lakini kentongere akwanire abo asagotebanga abulitangani nyuma y'umwaka we helweyemo chimikiana 90 neyemo kurumagagani gakabeire omorogi guchere ko tutebya ekero tugendrete ne kwana yeito yabene aiga ase studio ekwatebanga mwalinge kwenyara seiro ike gwachete okawa mwanga bono tikoso borogi ngakyoso to borogi ekogera watebirungo mongina naro kwegerete borogi ngakyoso eta so borogi. Okay, ego nchiete komenya omongino yangirete bwoye ngachikomenya ororo ngasinge nchulinde nabwate muibori ulinge kundenda kuna chikomenya bwo mungino yo yaikabutu konte inga tatu mwana one bo katogende bono nkoire sabari bone sabari eye ogonte irusi chianga chionsi na rusi chiango chigacha twamanya gosoka nanyora nabana bandi mbalisika abu twagenda umusabara bakabina baguchigutindo korwemebere bahareta twalia aiga bono na bonso etoborogigo asinchire yuko nakoe guchinya mechi chia abantu bakangacha kubwata na nche nkamanya muna bagokora na nche ngachaka gokora boyo omongino galinge anti yao ngakimumonyora nete bono abontara bwata mongino yo taringe muiri no mongino ye garoche asomochi yo na menyeta mateso na aliko nyorororo asinge njo mwana utabwati bantu bamwabo mate guikacha ndu azamenyete naliate betenga ya tiga nkoire uchikomenya bwone na nje nalingo mwana moke sana na alinga miaka 5 igasita ikagera nganchalinde mungino yangire kona nyoriro bomenyo nkaranga bono uyo nachikundinda buya ni ona nwanso etia samatemu ya yoborogi. Yes. Okay, mwanchwa muri TV ya AGR News Kenya. Oyo bono ni garu moteli
lakini bono timanyeti gose ngo divert asinini turagenda gukwanira oborogi gose tukwanira gutulika kwaye lakini tagete kuiranga kidakika isano chioka aratwerezera aborogi nkuri barabantu manyeta bagusigo bagotebanga abarogi nigo bagocha batindo kuri bitondo baria njena na kwerorera kuna ncheza doko mu Kenya kuri lero kumanya tule stay tuned bono Alfred Mugambi yes umurari nekerenga abantu gutindo kora abantu baria abantu gutindo kora bara umuntu baria egekogera abantu barie banga chisese chiuro sana na kerine kerecha yes tali ogwanja kerine kerecha na benga buna abantu barabarebi akonywa marua gatindire tali komanye kiagokora lakini ka gutindoka irorio chaka kororanga ikeneke binari gokora ni ikenekia wana na barogi na baragwo amario gona roro bagwikirekera yagera bona ba ko babunariria ari umuntu kawaida muwaso Oncho kwa bekerecheke hengo yana bana nabatware goncho katwabe chinyoni bitabora mato nabato goncho katwaba chisobono nabato goncho katwabe kemoni osetwa goncho katwabe sese yes korengana mario gari totumiete obotukobu elioge liokonywa elioge okonywa na ndendiro okweyaka iko nabo mukomera no muntu takorora nabo mukomera no muntu takorora nabako igwege ntokiyabugirira lakini na murika tali gokorora ayore nyoni nabore omorochaye ereta korochi nyona twanda twatindo kora emebereye korunse nabo tokorangeria omubere korwa atambe sana omubere oyo soka gusendo chetoka tebe togosokera osoka twasibi yali roche twabagana nabo tokori chinyamiji chimbese nabo twaringe gusamba nabo twari koyeka so igo emibere y'abantu nkoriye gwere bono no gotebanga ande yake abarogi mbabwati chibese ko garantu bwati chibucha chiko chinyama moko kandi gutindo kora abantu abarogi mbali naacha n'inyama y'eng'ombe egekogera barobwi bari naacha yokonyora umuntu korengana n'ira yabo igeira yeino nokori abantu lakini ekero nkororanga chisese njiri kori chisese chiamo abo ekero chiakure lakini okororanga mwanya abantu nerere embasi nige korenganirwa na bintu gose chingiti choro sana mwanya abantu nabirero embe egekogera barobwe ese ira yabo barobu mbariko bangamba akori morogio mwabo barobu goika bari kiagera nabo okobwatana kwabo kuri boyo yes kageritenga kwemanyiri amange lakini nende onya tulio molemu nabo kora switch asinini rende to basa kuigwera amakong osinyukorara lituko lia lero Alfred Mugambi lero abantu batebire nga bantu bachakire komenta technology ya kisasa muntu kakutindikwa gusanginga nigo bagocha basiara mariogo karo muntu agutindikwa elinda barogi moja morie chinga kimore gokora chinga kiechio nonye ne chi pini mkora tonga bali mibiriri chisindani bareta mariogo babika ngegere mubirori ntorusia lakini naintwe ntwa bwata mariogo twaringe kurusia korua chinyanja gose korwa se chinsemo chanso ni chie emibiri y'abantu bona mariogo ari nararinge gotokonye kere twajaburukaniri na macharia na manyinga naro twari kuburukania gatwasibirie mubiroria echisindani chiri chonsi pie chikogenda kando enyameri yatigara twamanya konyenyora twayeria igo mariogo ya bagotumika gose chi acid tari gas acid eria kero kobeka omubere nige gosamba omubere origisa bono twarie nyameria eyete erigisete ribono neri raisi bono eri raisi asemore igo ni gasi busa togokora eri ne gasi busa egento kego kera atange pikerokyo na masabo amasabo aro omubere gosabira amasabo y'omoika arona kongo konyorusia yes ngo igunda abantu bande bagoteba ande yake goso omonto tuomire nyomba gose no morango goso sunanira sekirama ebinte bimbira segusi none bisa kubinde gento kenga bune kigo lakini batebanga no borogi ngike kora mu gutuma chinyomba chia mantabuli tangani kora bono turi gokora bo okay chinyombe gento kiare kogera twatuma erine ira erienga ng'anera ng'ogete ime yekerecha keribona gekoretera ng'ogete kwa igunga otaratuome nyomba gose otuome ritoke tokoba buyaiga tokoba kweigu comfortable gone ira ng'apaka otuome riro rierang'erie manya koero ira nurare bono ngise gukobuliri swali linde
abarogi niko tubwate chitaipu irenga ekogera mbale bagutuma buna gwatebire mbale maybe wasaba guita abantu na mbale mugutindukora etaipu neyamo yabarogi etaipu teriemo oborogi bole chitaipu chinyinge naende mbubwate birogo byabo ao muna barogi aba bono muna into twaringa ababutuko butuko ngo twara turi nabo tugutuma twensi ngakini akaro twarusiri ngabono umubiri twatindokoire wose bari baguchikorangerio umuntu rito guchigutaria bari ambaire birogo byabo kandu kero umuntu korengane ne lichike rito bate lakini oborogi mboro obu ni bibiriria gosiara ibibiriria obu no borogi wa mubaso aya obosoi abantu mbali bagukorigereriga maiso kwabaruka umubiri buri no borogi igo oborogi ebori chitaipu chinyingi igo borogi nigo bori chitaipu chinyingi mbobwate faida ende yonse mokonyoro botenenku kera gwatebire ngibirogo mbiro mokoenana kera mobwate chimeeting chiro chabutuko faida teyo oborogi mbobwati faida inde eke kogera no originya meji chia abantu njiri koko konya kindi egento kende norogo umuntu akwe faida teyo konyora anyway emesara nire twari kwanyora butuko ekere tori chi meeting eji chito lakini besa chirinchi arenge gotokonya meshahara eliteri gotokonya kindi na bokonyora chi besa lakini nande kwanyora gwa chitumekire nchirinde igo barande kwatigaire kwa bumutaka ngai besa chi ari kurwa chi besa echi ngo twara tore muna bono ngo twara twaringe chitaipu echi choborogi muna abaganga abanyamesira nabo twari korogo umuntu nande twamutuma ase umunyamusira omuganga uri umanya kwenda otebye umuntu uyu urwarite ng'a bono gutaka kogokonya leta eribwa musini omuganga uyu oegweribwa musini no murwaire uria murwaire uyu karuri eribwa musini chibesa chirio omuganga uri chireta butuko riri twaumiranire komiti otate chibesa china chiarwa bono tingora keiga egera igung'anko gwenare nande mutinge ajarete nande chini ikono gotebanga baganga nabarogi negentekemo kai igon rie muntu akomye kuguchia se bagotebanga kugia sinyire njira rugoro kerigeri njira mate muntu gwatebanga bono narwarire mono tigangenda somoba omuganga mugango nanero gocho korogora ori nande nero gocho korogora ega gocho tate inga sibora twatingora ke igari ase twagusibete riri gwachire unanko wenore na tate isiba ndarete chinde bona nabuko na koruchi besa chiririo karioka omweri oye tori gocha kwa gwena chibesa chiri chigokoerera igogo kutwanyore keriero kerikiao njira ki muntu arasinye maybe abarogi kera bakomurigia mbakomunyara gusa muntu chigotemanga toroge muntu gete tagukwa mbinu kiero secret kiera bono egento keragere babarogi ba ekere twari ko tema korogo muntu gusaba sana muntu uri bwa masabo ugusaba sana bw'eng'ata ekere twaringe gotema komoroga tusinyire igo togonchoka twamurukanera omorogi bono nabo okorukwa omorogi otari morogi ase eng'encho yamasabari ogosaba bagochigotema gokoroga kwasinya bono bagonchoka bakoruka omorogi bona inche nabo ngoteba ng'a nigonde omorogi otata haleluya amina igo muntu karase obokristo kogendereta amasabo nabo gosangi ng'a chingoli morogi nko ntemare kondigio nyakinda asa amasabo nasinya igo abantu bari bagocha barukwa abarogi nandi nigo bara abakristo igo basinyire ige basinyire igo batemiru chimbinu chionsi chioba chia abarogi aba babutuko basinyirwa ase eng'encho bare abakristo bagosaba mono yes murigeri bwe TV ya AGR News Kenya igo kwaigure amang'ano tarenge gocha kumanya aburitang'ani abwasate biringo tubwate chitaipu chebarogi abange bale bagutuma chinyomba lakini bonse ipingo shirikiana bale pamoja na baganga niko bagokorega ase yamaseyemo amona borogi abande bale bagoita abantu abandi nande babwate birugo bakonyora meshahara lakini meshahara eyo teri kubakonya chibese tinga chikuru sabaganga ryo montaire chibese chiriororo nande no chigo chichira na back ase egikundi ekeiga abwasate birenga onyo gotagete gusinya omorogi tokwa maybe gose torwara ase ng'encho yokorogwa mobwatesie na komokorera tata nyasaye uyore iguru uyogendera takolete nkwaniga eyemo aseyemo aigase TV ya AGR News Kenya na gwetere mitandao ya Facebook amonere dito yabo Global Radio lero niko tokoleta maujana iga eyemo ase eyemo korwase umucho mone okisi Kenya
lakini rende nikagenderete kwirurukiwa ya masemo kwa somo cha mwana Dallas Fort Worth USA. Nintagete gukuboria ngakiochete gutoleka bono njira yachite kugera ngacha gutoleka igeriga tokaimoka esa babarogia baba rindi baringa banene nje nari ngomwana bono baimukire batindu koira umung'ina gete baimukire baire kanisa ime tochikoriera umubiri uyororo bono ekere baike kanisa eye ime riri bansire kobagana Nyasaye akareta chinguru chiaye oborabu bukamesa kanisa eye ime muno oborabu obo bwamesa chibicha chiri chikarorekana ase kanisa erime haiga bono no tochete gutamakera omorogia gatama kubwaye na nche buna nari ngo mwana omoke na nche ngatama kubwane haiga no nchete gutorekera ngacha kumanya ngakwerie ebintu ebitwari nge gokora mbiaringe bia ege kogera nche naso eti gwari ntamanyete kende ekero nacha korora ngagente kenkerikia na abantu abenjera batamire gente kenkerikia bona haiga no nchagete kurira ngayansa gwitia ngateba yaya tiga monchokere Nyasaye ege kogera ti ngocha gosoa ase ebibebi nche konyora ubuya koruororo nkamonchokera Nyasaye ngachaka komotogi Nyasaye sinjira yogotera igono kwarenge gatige kunikeria ase kanisa ya Nyakeore ali ase abantu bagetwe bicha ari nona aringe nona ire tubakaria igo nona akabeira aria bonekera gwetera yonse epi ugateba ni gugutoleka kanisa kiwachie to gatolekera chete ngatorekera ekanisa yaringe korokwa ngaruterani korwa ruterani nkanyoranga ekegunkere Nyasaye bikire miyane nari gusabita bauti kero kende enchiranire ukonyora umuika oigwete gusabane sauti na ekanisa yenero nibwato obo taratibu yaye gapidi nkagenda bakase kanisa korokwa nga BAG BAG aiga nomberete BAG naraberete baka BAG keroka nkabera BAG ya Ikonge igo bakabono iga muna nachite gosoa ise kanisa korokwa nga Jesus is alive. Okay, ngikiara kogera kwale gokora okunganya kurwa se kanisa korokwa teba uditanga ni gwachakira userutera ukagenda PG bonika igo kali gusenga live something like that. Okay, egento kiagerete nari kunganya nachite kunganya na ndi kurwa BAG ena nyorete ngatindi konyora obosibore. Okay. Munyora ngakeri ntagete gokora bono libageri aiga sende no murandi oyo tinaringe konyora libage chance iyo yogo kwana no enari araso moyone namarika kari gotebanga umuntu korokie bibe biaye niga goseseniwa kore ndo yo ko bise bibe biaye oitari goseseniwa igonche nanchete korwa testimony oborori obo egerenso kibire chori nande tincha konyora ngabangiraniri nande asoborogime ikono gotebanga chikanisa nchire chitari korwa libaga abantu maybe kwerezera bene nchirororo chibwate chirimiti chabo batari gutaka ukwane manganaya angabunaya mono. Okay, igoboneka siawe boniga neyo hoteli maybe no burandia nagento ki ibintu byo nakigwa chake to hoteli bono hoteli nachitekero narwita sige kundi kikiabarogia batwaringe na barobo muna nachigutoleka ekero nachigukwa no borori ubo barogia abande mbakwite lakini bali bande batigarite mbachiete kogokigwa ninjira na urukio bobisi bwabo ngana nche no naringarie no bambwate bono bakamanya gonkona bakandogegere gusena ninche koira ni gurubu ye yabo na nderia kabere lakini ngatene na imara bagankona bakandogere twani yari kubugo mutuone ime na igu mutwe gubwateka orukabere bagankona maisonta likorora bagankona mogongo karingaka bakamanya kondoga bono nkubasuka bune balimo umupasta gitagacha karigwo mu Meru koru Nairobi no muchyo yase namenyete akaretu bakagaiga gusi ekeraretu bakagusia iga nerochete gonsabira agante binge metinyi sitage koera Nyasango chakari gukwana na nchi bono gaiga no kindaire botuko manya korora nga inde goro bagete ntambi sana
kinkorigeri gochinse narora n'emitu y'abantu Yes. nchenerengera linga n'abantu bali ebitondo biri tware koria na bie binkorokiwa omopastor oyo kagwakerwa esimi otebi buna ngoteba nkorora emitu y'abantu omopastor oyo manya gotoigorera ng'a echi na echindoto chiria muna nyasaye gochigotumeka omwana oyo achikoba omorandia emetu eye aroche n'abantu omosangirikano bwa abantu arache aranderia iga no nchagete kogwena etwani erie gatiga kobuga omotwane amaisa agachaka koramokia omogongo okaba buya iga bono no nchagete konyora ekego kiogosaba nkanyora amatera agocha chisauti chikong'ichera mpaka ngachaka gotera gete gwachete ang'e chinsakianda chia botuko kingosaba ng'a naigure eriogi etata ondangeirie naigure eriogi etata ondangeirie ninchwasende omwana notimoke ninchwasende omwana notimoke erio nkabwate sauti eyo baka nkagenda studio ngatebia omonto oyo nareko namenyete bwoye nkamoteiga tiga ngokorera noa na egasi lakini ong'ire studio ong'akanire chibesa ntera amatera aiga oyo ase namenyete akang'akanira nkarekodi ngachaka oboteri bwane bakabona nabo nabuchagete mwanjwa mwegereria we TV ya EGR News Kenya tukagana omonto agendera tugukora ebibe nigagokora ebibe amatukwasi tugenderete gukwana nere eyamwaseyemo aigase studio litugerigeria rero gakurukunga evangelist Alfred Mugambi abulitangani nigarenge omorogi lakini kironyeka mwaka buri bwe mochimikiana no kugenda neyemo ateba ngano oryogo mogonkonya ekero ebisanga n'amakumya amaberete buna aborogi gusikundi kyaborogi akamwa kumukorana tata nyasaye magega yaje akasoa sokoteri wasate bimu wikira moniga migaro moteri wichifolio chinyike iho toso ko moyo ekarole asenseye tokana ekaro montaro munyebe ingago chikoba nebibe amatukonsi ko mari barago baratara batatige maybe ebibebyo ikegera ko bakonya bire kuna kero montono ko arasochora agwaye chifolio mule ngwate chiboteri bona gambwate chifuli mwisano neno chifuli ngwate ni sana neno wakatera somo lwiki kusiku sexually na wakotere keusi nkabulukanya ni Kiswahili yes na hiyo tata itoke ya Nigeria ni chentara itoke ya Nigeria asefuli muyane yakani yes ngikira to watera itoke ya Nigeria kwa sababu ranga batabagiri kwa chita itoke ya Nigeria no indika CTV to EGR News Kenya oja territoria beka matera na yale amina haleluya okay egen tokia gereta ngatera itoke ya Nigeria igone konabo morandia na chite kolengereria mono monika kiitwaringa soborogi ebintu byale gokorekana abantu nkogenda baringa soboganga kobaeta na kumnyumba n'umusacha n'umukungu omukungu ona cheki no tero na bana nkogenda somuganga nero uranye ejo kwanze kubikira umusacha ulione egere tuigwane bono umusacha ka umukungu manya kogenda ororo omuganga ogenda omukorere bituko kero kende n'umwana batagwati umuganga umanya kumukorere bituko lakini ebituko ebi mbiri biko manya sawa bonene aiga bano bataro kongakobeka muno mugano uyo egero semia bantabange batika no boganga bagende asenya saye kugera nyasaye nere umuchakano nandi nero mweli egero umuchando chire nyumba genda bekali runse abana nabekali runse mugaka bekali runse abana bekali runse nyasaye nero koleta lichiguligia asi family yacha koye mumanyite nyasaye yatine na Burundi asante sana soko tuelezera abene lakini diso line ngocha ne boli ule chomo Kenya sometimes ya materi matera mole na bange mole bonga ndote kora ndigire kora ndigire no wetra matera usoko rabia kuna bapasti tutenga mneti usoko Biblia ngoja abantu ile bamo koreta nyasaye au diyo komosi ya somo sika kwa basi matera au koro nje tokotera kwa chezalo kwa kora sinye bamo tera menamina usiki moyo esente ni sincerely katika vile nakio kwa kwa komosi kwa tera nani kwa how do you get a message ya matera okay ditangani na bokota osildinge ndrete wasome Biblia
nanyori message ya jire nanyori message kurwa se Biblia namanya bateye Nyasaye bone gento Nyasaye gukora mwiryogi nye sauti ngiya egera korekana ne message na somire ose na rolire gukoreka saba mwiryogi ligiya egere ndosyo koteruko mbeki gutia sabanto egera kogera samatera mbwangu monta konyori message kubwali ngondara ndikurwa se Biblia Nyasaye kinda ile botuko Nyasaye manya kondeteri lyogi nanyori tiuni ya bene na kumbusyo gotera muna bono tinasomete skulu la inche bono tinikolika gotera kuwa nensi inche gongo kombosia ime asumutu onenje ningende studio gongo tenaga inche natero gotera kwa sipi na nabeka mariokia nosi yakogera Nyasaye nangete sauti echi nabeka narosyo gotera kwa soko uchiali na gongo kombosia matera ni chiri nabo yabasibo egeto saba yanya sago konye uriyo mujyategoro ilibonyore iligiye kugera mangana nabuko nyaro kwitara sinchiri oto usekero gusoma Biblia nakwa yabwata ingeto saba neliyogi iri message ga kabucho tera ebigia ane soke bebuche sabantu iri nebo kibanyeta samatu babono nyamatera utalia maya ande yakemutu nako nyara kuyaligeria ikile na mako watere ngako ikijifuli musana mele watera isane mo yes lakini nene kuna abateri kulega songo usitwata bateri abange bana sisi ya Kenya tubata abange bane ku states na tubata abateri abange lakini mechano kimugo cha mwagira kama baba bateri wewe mbya mono moralia singicho yeli boli bigira emechano to kwetera mono na bateri ne mengi yes eya kogera nabo konya botera lakini tubwati chibesa chibesura sokelia matera nyabanya sawa koyairi nabo kwanyora kwa sokilio gotera kole audio lakini kobeka video koreka chibicha ya biga sia singencho video ile ko bachibesa chire iguru yes egento kende nabo ko sokia matera ya biyobe ke video lakini enchira oranyore none transport yoka gose ebyombo byokorandiri boye gotera matera ya biga sia ngomu yes none transport yora sukuna bono urugurubusonga yogenda ko chisuneka iya kwa biga sia ga kogera tora nyora kanto asita yoko nyora kanto ende korwa ora tumie egero chikotera matera yes neche no mochandonde to kwetera na bateri no bosiereria obosiereria kogotera banta bange bakoranga nechi beso koligia kero kende baira ne biasara bali ko manyanga nege to Nyasaye kireme yao kego sukumetenga otebia bande na baro banyole message no mochandonde muna bateri to wetera nege to ge porokunga obochai yes omonto muno moteri ni obochai sana ngatubwatikinde naende arono bomane kitali raisi moteri gutwara kende na bakotera biye kwa mororaro kaine buya lakini background kwanyoranga ni galense sana no anokorana na bakorara ncha asante sana mwachumuli TV ya AGR raicho manyene amshobit na shtukile sana asingenjo nchimanye tenga bateri abange nigo balebya lakini otenga mwetera bale mechando emenge ane engero bakugena korekodia matera abo audio no manenga awako nyara kugenda studio na kuyarekodi lakini kuyabeka chicha no igasikale bakotema una bakunyara kusaba nyara support nsimbe babeka chicha engero bakwasa kotara kurandia enjiliga uchasi chisemo asese yake usichinse chile kotara inge kumabera ko asengecho tubagati transport yo kuba musikose no macho kisi bakende sure ka kona nyingi usibagari kiboli sike tubika bulekigo babwati gari babwati byumbo maybe batebenga public address to wiruka babwati mona chispeak icho ilikuwa kinga ko perform bale live kugaraba to habono banjenga boikotere barolenga kibotera ne message ngakie live bamana mu polisi esidi shilingi 100 lakini bateli wako tire michano ya tunakumi ngabateria bange ngo barapataka bali kweyara iko wote toko nitageta bakonyi sana ege kogera naite yobo ko mubongi bona baka kende ingikase intaba ngo tigo bateli ubono ege kogera tindo jikende bobo mkonya lakini nande nchikonyora asinya sana usiri nteba tigame ndre kwe committee
nate nabo gukora na konda wanyore transport wachi kurandiri no ngo chikeroka bono none speaker yo kurandiri yakubura ora chio obekya abantu bategerere igo nabo kuganyo bokonyi sa ndo iweta ora konyi nababo konye ge kogera ninde tayari bokonyo baje to bokonyi bokonyi business bokonyi bogento chinjira lechi ngyoto Mchene tanyora chibesa ege ntakene konyi muna public address nyore na means of transport egere ndakimikira abantu bandi. Yes, mwalimu TV ya AGR unyana kukunga Evangelist Alfred Mugabe wasante bingo tembera sakonyara yakora nigarake kokora kasiye kogara yakora ngando n'ibitubya gakorere kinga kicyamaga wasakubolinga ahanyo bonigereti koranyolenga nori mu wasini go support enjiriga nabo mu support gatebenga Minister of Transport maybe gateke kusene bibi gusirakanyage na the public address city speaker kiga kikuru don't know 25,000 nige tukenga mu ekibo enjiri kera okune abatera kole tumishobeka kwaye ukora okune nabo mu support with TV AGR News Kenya lakini nende timanye tinga abantu bali ngabatele bayiwana iyi ngayo comment tuse umeta jiyo incheti tingo kina moteli onde bwesi manya buchaka gotera ega kogera nchen kweta sige suntemi ne karona rwa sige suntekime ngachaka gotera nkolera sana singenjo tinabwate none musani ulinge kumika anechinga kichu nyaringe kunyara kogenda none mekutano nchikorora gusena wane kabisa biyega nchikumera nabantu bandi bango kinga ngotera bali miyena nchinte ngobono nchego ne ruete tunga chakayo korwanos lakini nyasaye nyasaye nanda batu murubelinga intole kenche korandie enchirenga ni nabandi batoleke nabarogi bandi batoleke nona baibi batoleke bwetera materane amatera yakaba maya agatwara chimessage chingiya abantu abangi bakunusana agakuna abantu abangi so one kento kyoka gabe problem nenchiranga ngakingo ikeria abantu amateraya yakugana nabo bajaga neti lakini tinko nyara njibweka kubaikira maunu mochando noro okay mwanchwa umuri we TV AGR ego twabwate nkwana ya mase mwana Evangelist Alfred Mugambi tukita komo ndekeke ya moibiriga linda kwane nkwana yayo moelio akrotukukura aigase studio nkwana yayo moelio Evangelist Alfred Mugambi okay mbiye mono muralia siri bageri umwancho motegereri andonsi asimon tegerete nandi simondoche ogosaba kwane ngotikira abantu bonsi timondora kwabo munyabibe munariri naringe gusebuna nakwanire korumage gabo naiga murochenga nasingincho naringe ntakana nanche nabwata singutamereka geranga ngakorobana niwa gochya segesunte igo ogosaba kwane egongo sabanga konga masabo tene nasomo nene kora sinya sae morogina kurigitari gokonyora nande kora sinya sae amatemu naroroge kogera yubunere natemetwe nigari ngumugaka bwukwige na lakini nanyoreta amatemu ajya kogera atene naso kwige na kwaya borongi igote na mono kongama sabo semeli nyasaye noe nobo kongubororo nyasaye renko bubwari ngakia yemo litukelimo nobu mubui nyasaye kali moyo sisi ni wasana yes ekara turigeti gukora buna kwanire mangana amange lakini ndi ntubwate na outlet ya materao nyuma tarakwana na chenkole ngaya matera gutuka amaterane igago sekwenda munabona busongo gaiga no manura nyora matera sakurukunga fenikerubo music na obwanswalia nonye naria o nigas nigas narongo toka rororo no nigas ya nyamira ile ngokoni sidine mia yemo yoka okay ngotokora se mitandao ya kijamii ngotoka ndi mitandao okay asante sana mwanchiwa omotegereri weredi yitu ya Bagusi Global Radio na bali moturigiriti wetere TV yitu ya AGR News Kenya na bali moturigiriti wetera umtandao wa Facebook na baina nilingambia mono ase ogochora guturigiria na ire nilimbia mono ase ogochora gututegerera ase ritukirigaria rere kana rigukwana no moteri okurukunga Evangelist
Alfred Mugambi uyu kwarire ngabuli tangani kali ngomorogi kolende agacha gatoleka wono nigaka genderete koranga ngakia bantu bagotoleka asokurani njiri wetera amatera ayo asate birenga natagete obokonyi ande yake uyu ramuswe nabo akomokonya wetera injira ende yonsi oyega oleto murubirio bwenkwana eyamasemo na bateli baito nigongoro kwa Dennis Zadok usiko kwancha nabo kondoka mu Kenya nabaganiri obotegererio bya nabaganiri oboligiryo bya andonsi asimole byamano